Ни, шул һарыҡты эҙләнек, эҙләнек, тапманыҡ. Дүрт һарыҡты ла. Тимербай китте. Туҡтале, шунда ҡайтҡандар бик урала. Берәй нәмә бар микән тип. Барһа, бере анда, бере бында һарыҡлар дүртәүләп бик ата. Нишләгәндәр? Һеләүһен тамаҡлаған. Ошо яҡта ла һеләүһен бар тип әйтәләр бит ул. Һеләүһен бар тип, ошон теге йөрөтөп. Хәҙер бер нейҙә ҡайтып килһәм, ҡараңғы килеп сыҡмаһынмы һеләүһен ти. Ул да китмәй, ат та китмәй ти. Ат ҡурҡа бит Тип инде. ҡарайым, ул да китмәй ти. Сыбыртҡыны алған булдым ти. Теге һеләүһенгә һелтәйһең, килә дә үҙемә йәбешер тип әйтәм. Һеләүһен дә тора ти, ат та тора ти. Торҙоҡ, хат юҡ торғас, ҡотом осоп ти, уҡыған булам, үҙемә күрә ти. Һеләүһен был бөттөк инде, атыма йәбешер микән? Уны бер йәбешә тотоп була бит. Юҡ, ул бит бесәй һымаҡ нәмә бит инде ул. Эйе. Үҙе бесәй һымаҡ була, хәтәр инде ул. Шулайҙан шунан китте был ти. Киткәс һөйөнөп ҡалдым ти. Улым киткәнен күреп атым да сапты ти. Бахыр. Сатып тауҙа ҡайтып килгәндә ҡараңғыла ҡайталар бит инде.